Luangchum Luang Chingkhiu Nam, Ravguangc rui nzianna suaihiamloupui nam hei, Tamenglong District, Manipur National Highway 53, Imphal kaidai khou rui kilometer 8 dak khou, alang akhatni aga duipui kanei kak khou lungc bammei kailuang e. Thaurey khou rui arammei hei pupouc chapriak khou tatna lungc guang khwan e. Kum 1946 khou rui American Baptist Mission riak khou gulou khwan the. Kumna February tarik 6, kum 1958 pui nungc tei rui Catholic phuamling khou gulou the. Zeliangrong khou Catholic phuamling ta laalou reymei kailuang swna lungc guang khwan the. Asei thu ngamparymei Ravguangc suaihiam zauzian paan khou rui Catholic phuamling ta laaloumei tingkum 500 tangmei kachaek ngaidai ngai bam bu the. Heipui kailuang khou rui Catholicmei riak hei agaeng zaeng kadai swna Tamenglong District lungc khou diliklou the. Kumna Catholicmei ravriak phungc guang khang rui ryanra akhaengna taanc guanglou kanmei pupouc nunc guay khatni reymei missionaries guay paan khou rui asei aniu rui neihlamei kachaek ngaidai hei ngai bampui tuang the. Aniu meic guayna Ravguangc ta thuanc kuna lungc bam di kho. Hey. Khat tiri, zau tiri, kan ram khat thia. Anthony, nang tei mi tuang announcing booth khou ai guang lo. Mi paper khou ti kasi. Tunga. Tang kasang tam mana bu nam the. CS guay, kai gaymei, khatni siang riangmei saruak tuang dei kaimei guay tei, ntau saruak khou kakhwan kakhwan galana, tani bu nam the. Na, gin thangc gay, kapaeng kazaeng thangc gay, ganv pi ganv khou, aniu tanguay hei lu silou khang twna, ganv talou le tho, kating mik rammei khou, nsei di the, nthuan pakani ti thei, nang ai tani bam, sani bam, suani bam na, mi tei tabui nai sing ang tang kaplak the twmei hei. Gu thei hei mei pung guaymei thu, sing, sing, sing na ham kani. Sing hian the. Kari dau gu ka thu. Ai ngang khou. Han sa pung kum. Mo mam zang tu khou la kai pung. Mo mam mi. Mo mam mi ga the ne. Ni ngai da thu ka bo. Kum, kum lau sat na ka guang bung ni ke. Nu pon thi sa. Bang ha ha lau na de. Hei sa pi za thau ti pilau kan si. Ha. Za ngut ni pilau tu na. Ba, ti kalung na. Oh, ganse tu ka tu. Hello? Ano na pu tuang, mansei gammei gammei ting zauc puni tau hei. Thu, mi khou tei gam bam guay ta kau tam tam ni zaeng guay, kamei kamei bammei tu tei bam tei na bam lo. Dung dung. Ma sw ni thau tiki bam nu tei ta. Yare. Thungamlung. Gangamlung. Thuhiampou. James Ricky, Mazalan, Sanzalan tu bam the. Lanphulung. Mi khou kadun khou na tan mu the. Ntau bam ma mi tu so. Aniu guay tu hei, mapung pha, lam ni zaeng khou hei, nangniw guay ta kau klui klui na kau, tu mi zaeng khou guay tu. Nangniw tuang taanv duan tei, mata khai galou lana, how tu ma na lou tho, kasi ta dun tuang the. Mai chui kau katuan lang kina nungai mak khe. Riu chui na riulou khang, bam bammei aniu duan the, twmei hei ni, mei Zatang Rui khatni, local church, Zatang Rui na, Suaihiam Phuam tuang members, delegates guay ta, thanriu the. Welcome to Golden Jubilee celebration. Titaimei khat. Tungong Sabau, nang hei kau bammei khwan na chulou e titei, nang ta, nang pammeipu, Zaenglung rui pu reception tu nang khwan na bam e. Mata kha guangna, ariulou tei gay pung e ning e. How ti kali, kali na hang bang dong rai rai mama. Gan thau hiam kai te mi tu te. Accommodation tuang committee te. Kabang. Pang na la nung kan tuang. Lulong the. From Imphal team, lights, arrangement, kani media persons nunc ta video camera to attend here in the announcing booth. Hello, Paul. Nang tei khou announcing booth ngau lo. We all have to tie up and sit together. Aram mei masai ga pung patuang. Nkhwanna bammei lungc khou guanglou khou na. Nang khang baihbaihmei taanv tabui bui taanv nai bam khang sini hei tei mpatlou lana. Mei band khou hei bam naimei tuang hei, kaniw guay ta tei nduang lana tidungclou o. Kaniw peyna ryanrana kai tuang e. Mei tei kaniw ta tiitheina tidungclou ro, khou band bam tuang hei nduang lana tidungc kailou o. Gay nunc guay tei kumna gay nailou o. Kaniw ta zauc gaymei di tei mei pang khou rui how gaymei di. Bam khou hei nduang lou lou padiu khang tithay tuang the. Na tuang ta ni twmei tei na rui na, zauclou tho twmei hei tu za twmei tithay tuang the. Anau sing di program lou e, di ta ni hei. Abui na tuang discussion sw khang nai di jang hei, nangniw ta kabai ni tuang e. Tu khang ni tu katuang ma ni tuang hang lo. Hello. Bye. Aram Lungrang, Aram Lungrang rui na ta hei, delegate guay nzianmei, pupou swmei, puinei swmei, kaniw guay, ta hei reception khou hei register swlou tho. Heikumna katumhmei lung khou, accommodation tuang committee guay hei, aniu guay tuang, Jubilee Hall ma khou hei ganna zai guay bam the. Kaniw hei kani ganv tuang the. Nangniw guay kasiam o. Na palou kani khou ni ganv tuang the. Zangmei tuang hei, ni kumna tei kai lun tuang the, hei kumna, kum zangmei tuang, luan khou, mass committee tei, tu tang kan the, tu tang kan. Nangniw guay tei, zero na. Tau ni gei thap de. So, so, na kau tu, kau ran tia. Hawai gari da khou nua. Khou ran na, the hawai la di ke. Kumna ni the. Hello. Meic guay nu ti khai e. Tau na ti sa zan tan mei guay tei. Khou hei, bammei thu, karu tei ganv na. Program bam khou tei, kabam, kabam khou tei ganv khang hou thu. Tutang zang tang, tutang zang tangmei guay tei. Khou hei bam na, karu thu. Meeting bam khou tei, ganv khang hou thu khang kaha ma thau tuang e. Rok ro lang sini. Hello. Town office khou muffler loumei, khou kumei Sinthailung nai thei, Mister Sinthailung kamei khou lam lou o. Town office khou tuang muffler, khou kumei lamei nai thei, Mister Sinthailung kamei khou lam lou o. Volunteers guay tei suru khou ta bam guay tei du khou the. Volunteers nunc tei dukan sa tu dukan suru khou masai ta. Bam guay tei ni suru khou the. Program hei khou kaguay tei salouna atau hei. Mi tuang Archbishop hei khang tang zai mi the. Kumna kamei ni kang na pukang khou lu tei swlou puni. Lu tei swan tang na ribbon hei kakap ta. Ni Rose Golden Phangmei, kaniw tuang Most Reverend Joseph Nangkani, Archbishop Emeritus kamei gang the, na kamei na gang pui gang thau, bu bam tang ka the. Now what to do, you tell me? Him. Our Most Reverend Joseph Matthew Tani, Archbishop Emeritus, to cut the ribbon. Ma koi nang tina lu ta swlou puni the, ma kanu na hun ta bu kan kai khou, anu na nang guayna mei swna bu khang the. Almighty God, thank you to praise and glorify you for this gift of faith, gift of the Catholic Church, which you brought to this village 50 years ago. Your church was established more than 2000 years ago in Jerusalem. Then your beloved apostles, following your command, went to the different parts of the world to preach and propagate and establish the church. One of your own apostles, Thomas, listening to your command, dared, underwent a lot of troubles and difficulties to reach the faith to this part of the world, India. He brought the faith to the south of India, from there to the north, to the west, and to the east. And more than 50 years ago, it reached Manipur. And almost in the very beginning of the arrival of the Catholic Church, you were kind enough to reach the faith to this village called Awangkhul 50 years ago. And your children are gathered here today to celebrate this great event of the coming of the Catholic Church to this village 50 years ago. And this celebration we call the Golden Jubilee celebration. Lord, your beloved people who live in this village as well as in the neighboring villages took a lot of trouble to walk and reach this place. Out of your love, you have brought them here. And out of their love for you, they struggled and reached here to celebrate the Golden Jubilee. And that means to praise and glorify you for this gift of faith which you were so kind enough to reach here through the elders and leaders 50 years ago. Lord, we thank you, we praise you. This event is a joyful event, but it is also a prayerful and thanksgiving event. Your people are gathered here to listen to your word, to praise and glorify you through the celebration of the Holy Eucharist, to cleanse themselves through the sacrament of reconciliation, to adore and praise you, and to tell you with their sincere hearts, "Thank you, Lord. We praise you, we glorify you, we thank you." In the name of all present here, I ask you, dear Lord, to bless your beloved children gathered here for this beautiful function of the Golden Jubilee. Bless all of us, each one of us. We thank you for the gift of faith. Strengthen their faith and be with them so that they may live their faith in exemplary life and one day reach you to receive the reward of living your faith for your glory, for the good of the church, for the good of the people. We ask this prayer through Jesus Christ our Lord. Amen. Ntaw aniu, meic guayna zang bu khang e, choir nunc na guray puni. twmei thu mess committee guay ha khou. Tau hei khwang khat kai bam the kumna mi hu khwang nai kai dam makmei hu. Kunmei ganv ta volunteers niw guay na kabam kabam chana tidungclou khang nduang kulou tho. Kapaeng khang ding bammei volunteers guay ti ruina ganv thak ti bam kan e ti thei. Gaanvsaekc nunc ti ruina gulana kabam kabam chana khou tidungclou khang nangniw ta tithay tuang the. Karuh tha volunteers guay ding bammei tei hall lung khou gulana maansei guay tei kabam kabam khou kamei khou. Nam bai bai thu rui gangmei catechist nunc khatni arammei catechist nunc guay tei thei tun zialouna bam hei palalou khang ta nzianhuay e. Nam nam thu rui gangmei catechist nunc, demo catechist, Jubilee tuang chairman secretary, stage thau nangnei kulou. Jubilee tuang chairman khatni secretary nangnei tei stage khou kulou khang di the. Tau, meic guayna nzianlouna kabam kabam khou dungc keylou o. Paying homage to the departed soul of pioneer missionaries and member of the village. Mi tuang program hei MC, Master of Ceremony nunc guay khang kaganv hei tiilou the. Nzianlouna palalou pu tho. While thanking His Grace, the Archbishop Emeritus, for dedicating this hall to the faithful of this church, now let us all pay respect to the departed souls of our pioneer missionaries and the members of this Lungsum Awangkhul Church. Heikumna tau hei, meic gaymei dungc bammei guay khou, aniu guay tau hei, mak kaimei, pupouc nunc guay khang, sana puna swmei, puipu swmei, tauna swmei, puinei swmei, meic mathiumei hei zumei na, rup ren hei zumei, kaniw guay rui na, mbaeng kandih tam patlouna tarey kamei nunc guay khang aniu guay rui matai khat, skhuang swmei swna, meic gaymei, rim rim lana, kalung kalung ning khou hei, kalumlou khang e. Kumna, tau hei, khou khang sw rui khou, meic gaymei na, thau dinglou pu tho. May I request everyone to kindly raise up. Kumna tau hei, kalung kalung ning khou hei, makumna, lasa mak lana, rim rimna, swlou khang e. Now I request everyone to pray in silence for the departed souls of the pioneer missionaries and the members of the church. Kalam thu theihmei guay tei ringhpouc khwan chu lana, kaniw tarou lungc khou rui ringcthau dat puni. Maansei panty hei kaganv rui nduanglouna guang e. Kaganv hei thow kumhmei khang thu, gayliangmei akhatni siliangmei akhat e. Kaganv rui aniu panty khou, neihla zaeng gaymei khatni mu thuilakmei swn tiguanglou khwan e. Tiki, maansei panty hei tingsaeng zaeng ringcsuangmei khang hamh e. Kum e tiki, mu thuilakmei chwn rui, chwn si zaeng simei rui padikna bam du kan the. Asei neihla zaeng gaymei kachaek ngai dai ngai bam khou hei, aniu meic guay lung khou neihlamei khatni zaeng simei rui padik e. Kalam thu, nzianmei tarey kanmei guay hei, neihla zaeng gaymei kadam hei, laancham towlou mak khe. Tiki, aniu meic guay lungning khou, nangniw guay hei ringc bam de khatni, nangniw guay zanc hei kachaek mukdui rui aniu lung khou mu thui makna hylou bam e. Nangniw tuang nzian thaymei, nchumh nzihmei akhatni kat pat thaymei kaguay tei tingkauh guangcdic khou gaanv gaymei akhat swna gaanv bam kandiu. Kaniw ta ni tingkauh guangcdic tuang bampaeng khou guang tang maksan chaengzaylou o. Ntam dat lakmei guangcdic khou tei aniu ariu dat di kho. Khoutei aniu guay tingkauh baanchara guay le, nthanmei guay le kariuna, Ravguangc hymdauhna Jubilee lu swan bam di kho. Meic ganv kiu tang maksan aniu rui kalum e, nthanmei aniu Pu Ravguangc. Kaniw guay ta nang zanc nthanmei paan rui gulou na ro. Akhatni nzianlouna nang khou akhatna sw khang laalou na ro. Neihlamei Jubilee kaeng khwan rui nangniw ta kaw bam the. Guang tho. Nangniw rui nzianmei Luangchum Catholic phuamlingmei guay. Now let us all take our seats. Meic guayna tau dungc kailou dat di kho. Gay the, tau hei MC sam thu Master of Ceremony kamei ruina ravsuai tei, ravsuai laalou ka the, heikumna tau hei, lu hei nai, kumna chorus ruina mei tei chamdalou pu tho. Mi mathang kanei thei, special number tei, Lungchum CYF guay ruina. it is the time for us to prepare ourselves to be fit to celebrate this Golden Jubilee. So, as a preparation, we shall have the confessions. So, may I request the senior fathers to kindly hear the confessions there at the back side, so to say, at the entrance there, at the gate, both sides, both sides, we shall keep the chairs, and here in front also, we shall prepare the place for you to hear the confession. Kumna nzianmei members guay thu le, Jubilee hei mapung phana ngai kho tui thei, Bumaengh tuang chamdanmei, tinthan reymei hei aniu khang kage the. Kumpui zaeng rui, ramhmung kaguay hei sinthau makpui hu khou, Ravguangc hu khou, biumei member sw khang, aniu mei guayna nuan ndauh chui nuan ndauh di kho. Bumaengh khou tinthanlou rey lana, neihlamei mbaanv tuang ni aniu kazauh kei nina di the. Hei zaeng rui meic guayna bam bammei kaguay rui confession hei tasuina talou khang karamlou tho twmei hei ataw kaganv tiilou the. Father nunc guay kathei thangc, changbang changru tei Father ganei bam puni, hu khou, changbang changru khou ni ganei dungc dat puni. Ma Father nunc, nai, kage nai pui tu thei. Kage theilayna, Father guay meic mpeyna bam de, confessional kabam tei gayna ni kasiamhlou khang chamdan bam e. Kum than meic guayna confession hei tasuina talou pu tho. Confession tatna tatna bammei dak khou choir guay rui thuanmei lu khatni lunglaihmei lu tei gay gaymei khatni sanamei lu tei zauc lana aniu swan cham bam khou. Thank you the. Thei nang thangc tei confessional khang nuanc dauhpui bam khang Father ganv padeih dungc bam the. Khoutei meic guayna ruina confession hei mathangc mathangc kaliang kaliang swna kumna tatlou diu khang tithaymei tuang the. We have prepared the confessionals there at the back side. Two fathers are already there, Father Tinglung at the right side corner and Father Matthew Tarkan is at the left side corner. And there are still two more confessionals prepared there near the gate with the stalls ready there. So may I request Father Nicholas Gongdiat and Father C.V. Parish Priest to kindly hear the confessions. Thank you. Kaguay ruina chamdan sui chamdan kaganv tei swmalum nga pading rialou lana talou swlou pu. Thei thu Father ganv pung dungcna bam the. Nuanc dawlou nimei guay. Gay the, kumna taw confession ta tana, tabammei tuang kakalung khou hei, luna swan bam tini, dungc bammei guay ni da pung the, kumna taw hei aniu, dungc bammei kaguay, lu ni swan bam dat puni de, kummei tiki aniu rosary hei kumna mei la sam ru khou. Hei kumna taw choir seat la khatni Mei Nthanmei zaeng khou, Amen. He Poubauhmei, ata nkhavlou khang guanglou o. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei khou hymdaihmei sw kan diu. Nthanliangmei Jisu, Mariam khatni Joseph zanc ti hei. He Rui Liama. Aniu panty, aniu lungcgay khatni aniu machunmei rui suilou o. Mi dui nzaengmei khou hei rui khuy ta kadai kamei sinsimei na nunc, aniu rui huayna khatni kamei tisaengzaengna khou kap bam e. He aniu khang sa nkhavloumei-pui, zauzian thaymei nangniw zauzian ni biak thang aniu lou o. Na bang tuang thei sw ni khou tiihowlou o. He zauzian thaymei, he nzian thaymei, he lungning zaengmei nchangmei twna Mariam. Amen. Kahym ta ntheihloumei reymei, aniu Poubauhmei Jisu Khrista theihmei khou rui ringcthau datmei ta aniu makum di kho. Twmei thu ni tuang ta tu sei ni khang tiilou, khatni ni khou tilam guay tei ni rui kualoumei kumna, aniu rui tilam guay tei ni kualou, khatni ni themei khou sanzaylou riu, kumna simei khou ni tidualou. Amen. Meipui Mariam Ravguangc pui, nuaimei nunc aniu khang taw khatni aniu theihmei kaganv khou huayneylou. Amen. Meipui Mariam Ravguangc pui, nuaimei nunc aniu khang taw khatni aniu theihmei kaganv khou huayneylou. Amen. Meipui Mariam Ravguangc pui, nuaimei nunc aniu khang taw khatni aniu theihmei kaganv khou huayneylou. Amen. Meipui Mariam Ravguangc pui, nuaimei nunc aniu khang taw khatni aniu theihmei kaganv khou huayneylou. Amen. Thaurey kumna taw ni khatni thei thanei tang bam kandiu. Tingsaengzaeng ku kandiu. Meic gayna dungc kailou khou. Kahym ta ntheihloumei kaneimei, aniu Poubauhmei Jisu Khrista tingkauh ku kanmei ta aniu makum di kho. Tingkauh kummei aniu Pu, nang zanc nthanmei sw kandiu, nang guang kaniw guang kandiu, tingkauh kumna kaniw khou ni nang ningmei sw kandiu. He rui zauzian rimei Mariam, Poubauhmei rui tuang duanglou the, twmei pang khou tu singgaymei, khatni na bam khou kathai tu singgaymei e. He rui zauzian rimei Mariam, Poubauhmei rui tuang duanglou the, twmei pang khou tu singgaymei, na bam kathai tu singgaymei e. He rui zauzian rimei Mariam, Poubauhmei tuang duanglou the, twmei pang khou tu singgaymei, khatni na bam khou kathai tu singgaymei e. Nzianmei Ringhpui Mariam, Poubauhmei tuang lou the. Twmei pang khou nang singgaymei, khatni na bam khou thei tei singgaymei e. Hei rui Nzianmei Ringhpui Mariam, Poubauhmei tuang lou the. Twmei pang khou nang singgaymei, khatni na bam khou thei tei singgaymei e. Hei rui Nzianmei Ringhpui Mariam, Poubauhmei tuang lou the. Twmei pang khou nang singgaymei, khatni na bam khou thei tei singgaymei e. Hei rui Nzianmei Ringhpui Mariam, Poubauhmei tuang lou the. Twmei pang khou nang singgaymei, khatni na bam khou thei tei singgaymei e. Hei rui Nzianmei Ringhpui Mariam, Poubauhmei tuang lou the. Twmei pang khou nang singgaymei, khatni na bam khou thei tei singgaymei e. Hei rui Nzianmei Ringhpui Mariam, Poubauhmei tuang lou the. Twmei pang khou nang singgaymei, khatni na bam khou thei tei singgaymei e. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou hymdaihmei naimei sw kandiu. Salengmei Jisu Mariam khatni Joseph zanc di hei. Lu nai zauclou. Kahym taanv theihloumei kathumhmei. Aniu singgaymei liama akhatni kaziap Mariam Ravguangcpui, naimei nunc aniu khang ntaw khatni aniu thaymei ganv khou huayneylou. Amen. Pui Mariam Ravguangcpui, naimei nunc aniu khang ntaw khatni aniu thaymei ganv khou huayneylou. Amen. Thaymei pui Mariam Ravguangcpui, naimei nunc aniu khang ntaw khatni aniu thaymei ganv khou huayneylou. Amen. Thaymei pui Mariam Ravguangcpui, naimei nunc aniu khang ntaw khatni aniu thaymei ganv khou huayneylou. Amen. Thaymei pui Mariam Ravguangcpui, naimei nunc aniu huayneylou. Amen. Thaymei pui Mariam Ravguangcpui, naimei nunc aniu khang ntaw khatni aniu thaymei ganv khou huayneylou. Amen. Mariam Ravguangcpui, naimei nunc aniu khang ntaw khatni aniu thaymei Aniu singgaymei Mariam tingkauh khou tiikulou kaimei ta aniu makum di kho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou hymdaihmei naimei sw kandiu. Arey khou kumna taw ni khatni thei thangc ni taeng mak nga bam kandiu. Cross lun. Kapu khatni Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Tau, Oja Matthew Changdi, kamei rui praise and worship tuang lam khou kamei instruction patilou khang kamei hei tau bammei thei kamei tei pati, kaganv hei palalou nung the. Oja Matthew Changdi, praise and worship tuang lam khang instruction patilou nimei tei tau hei palalou. Remind Reverend Father Anthony and Father Paul to get ready for praise and worship just after this instruction of Oja Matthew Changdi. Khrista zanc khou nzianmei, puipu swmei, khatni rurian swmei, kaina swmei, tauna swmei guay, asei hei mi kachaek tuang Jubilee khou guang bammei kaguayna ruina lungning lu laki Ravguangc pam khou kumna gu ni cho twmei tuang lam khou kaganv akhat tiiloupui zaeng khou rui, aniu kaipouc tingsaengzaeng ringhmei Ravguangc ta reymei khou thuanc kumei ti the. Kummei zaeng khou rui atuang ravsuai swna meic guayna hu khou suai kei puni. Tingsaengzaeng tuang Apu le, nang rui kungna nzianmei aniu Pu, Poubauhmei Jisu Khrista pum akhatni zei, Bumaengh akhatni rav lungc ti hei, aniu tuang akhatni kandih kapumma tuang nuan kaguayna hei, nang zay paan rui kuaklou pung e twna, hulou pung e twna asei kachaek tuang Jubilee khou bammei, alau thiam thau, kara poupei, nang hu khou khukswn kaina kalum bammei ravsuai hei laalou pung e twmei hei nang khou lwmna huayney pui tuang e. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Ai the, reyliangmei khou, nangniw khou, lungning tareina kha, Ravguangc khou kumna gu ni cho, aniu ruina Ravguangc Mary khou, aniu ruina Rosary sw bammei kumna sw bam tuang cho twmei hei, tareina kha meic guay khou, lu swna customary tune khou, lu kaba ramei tuang tune khou nangniw khou, suan kaipui the, meic guayna liang kailou o. Kummei tu thei, nangniw katumna thay kan tuang de, minute khat lungc khou thay kan tuang de. Meic guayna suan kai pakan khou athei lianglou o. He riu e, zauzian rui padikmei pui Maria. Ready, one, two, three. He riu e, zauzian rui padikmei pui Maria. Poubauhmei rui nang ta nduanglou the. Poubauhmei rui nang ta nduanglou the. Ntumei pang khou nang tu san gaymei e. Ntumei pang khou nang tu san gaymei e. Khatni nang na bam khou kathay Jisu tei san gaymei e. Khatni nang na bam khou kathay Jisu tei san gaymei e. Nthanmei pui Maria. Ravguangc pui. Nuanmei nunc aniu khang. Ntau khatni thei ni pui ganv khou. Huayneylou o. Amen. Liang kailou ni ni bo. He riu e. Zauzian rui padikmei pui Mariam. Zauzian rui padikmei pui Mariam. Poubauhmei rui nang ta nduanglou the. Poubauhmei rui nang ta nduanglou the. Ntumei ruang khou nang thu san gaymei e. Ntumei ruang khou nang thu san gaymei e. Khatni nang na bam khou kathai Jisu tei. Khatni nang na bam khou kathai Jisu tei san gaymei e. San gaymei e. Nthanmei pui Mariam. Nthanmei pui Mariam. Ravguangc pui. Ravguangc pui. Nuanmei nunc aniu khang. Nuanmei nunc aniu khang. Ntau khatni thei ni pui ganv khou. Ntau khatni thei ni pui ganv khou. Huayneylou o. Huayneylou o. Amen. Amen. Nai the, mpeyna aniu guay lungning guna suai makmei ta Ravguangc ruina aniu ravsuai laalou e twmei the. Kumna ataw hei aniu guay, aniu khang rui twna Jisu Khrista hei tingkum aching aching hu khou ruina kamei hei Adam le kanei, Eve kanei paap zaeng khou rui, paap kanei rui paap talou kamei zaeng khou rui, ataw hei aniu maansei nunc guay paap bam khou keylou ngam the. Mi tei tei tiipat dat khang tu khou ruina aniu Kaipouc Khrista hei cross khou kei thei ryanraloumei tuang maan tei ataw aniu drugs khou rui, hei ruina HIV khou rui, aniu guay heikumhmei possess sw bammei azuh nai. Heikumhmei khou tei ruina aniu paap bam khou keylou khang kage naimei akhat nai. Kummei zaeng khou mi khou tei rui aniu duna bam khou tui thei akum ni cho, Ravguangc khou aniu ta gut pi tei, Ravguangc lungthu khou aniu ta gut pi tei. Kummei tui thu thu, aniu hei suai makpui tuang mi khou tei rui ri patna aniu ringh bam phang nuh e. Kummei zaeng khou rui Jisu Khrista rui aniu khang rui theiloumei cross khou theiloumei tuang maan tei nang ai khang ngam dei. Nang rui kandih khou mbaanv tuang panty khou lungc guang pu kan khou nang khang ngam dei. Suai makpui tuang Jisu Khrista cross khou ryanrana Calvary chaeng khou ryanrana kata kathamna ryanrana ta kanmei pan, mi ti thu, nang suai mak nga, nang panty khou suai mak nga dandi phang puni de. Kummei zaeng khou mi khang tei ruina aniu ngam kam, aniu cancer khou lungning tii gut khang kummei tui thei aniu nchumhmei chaeng ta ngam puni. Tiki aniu guay ruina, icham chamna, nkauh khouna, lamhaeng khou aniu rui kauc bammei tei Ravguangc rui laalou mak ge. aniu ravsuai ni. Kummei zaeng khou rui aniu pupouc ruina kasiamhloumei tuang, charynmei tuang, gay kanmei tuang aniu khou tiilou e. Aniu khang tuning aniu khang tiilou e. Aniu Zeliangrongmei zat khang hei. Kummei zaeng kummei tuning khou tei aniu pupouc rui rav swpui ganv khou, karau thau swpui ganv khou, mundan ravsuai samei ganv khou, tukumna sa kan bo, mi tuang sound tei, puipu swmei nunc guay thiu akhang suang kathay maansei ni nai bam khou ni nuh e, mundan ravsuai thaymei maansei nunc. Hou ruina, karau thau swmei thuai, suai thaymei nunc ni nai bam khou ni nuh e. Mi niw guay tei kakhwan tei thay twmei khwan tei laa pat laki aniu tuang mass prayer khou lou ti thu suai mak nga aniu lungning e gut puni. Alau thiam thau phau kaniw guay hei kachun khou laalou puni. Kumna kan kumna khum rim rimmei tuang ravsuai khou tei aniu laa guang ngam e. Mi tuang chwn tei aniu khou guang tang ngam makpui zaeng khou rui tau ngammei lungc khou Christian hei Baptist Christian khou tingkum phay khat ring tang the. Ai rui thaymei. Kummei sw tiki tau ngammei lungc khou kaniw hei charana Ravguangc ta theiloumei, aniu pa khou ni theiloumei pu ta charana bam e. Kummei zaeng khou rui nsei thu tingkum riangung tang the, kummei zaeng khou rui mi khou charana la mak khang aniu karam guang ni khou twmei lwm e. Kumna tau hei aniu Ravguangc ta kalum si sing singmei tuang, aniu Khrista hei tian akhatni zauc lulung khou bam the, kummei zaeng kummei ta tei kalum nimei tuang ta adoration, kalumna, makhum rim rimna kalum nimei tuang taanv duan khou lu swna duinana suan keylou puni. Reyliangmei khou, He Aravguangc, he Akaipouc, nkhum kai kalum e. Meic guayna lianglou, mi langna khang the. He Aravguangc, meic guayna, He Aravguangc, he Akaipouc, he Akaipouc, nkhum kai kalum e. Nkhum kai kalum e. Nkhum kai kalum e. Nkhum kai kalum e. He Aravguangc, he Aravguangc. Tau hei, aniu hu khou Jisu Khrista hei cross khou thaenglouna ryanrana kadaeng bam the. He Aravguangc, he Aravguangc, nkhum kai kalum e. Nkhum kai kalum e. Meic guayna chamna liang kei di kho. One, two, three. He Aravguangc, he Akaipouc, nkhum kai kalum e. Nkhum kai kalum e. Hei khat the. Aniu ruina Khrista ta kalum nimei tuang, aniu tuang customary tune khou, Nzemei, Liangmei, Ruangmei tuang tune lung khou kasiamhlou tuang the mi hei. Akhat de rui, tithaylou dat nimei hei khat the. Tau hei confession ni ta bammei zaeng khou rui. He, tau hei, aniu Kaipouc Khrista akhang rui theiclou e twmei tei nsin ni khou. Akhatni aniu guay khang kazei keylou the twmei nsin ni khou. He Poubauhmei, ai ai khung kai kalum e. One, two, three. He Poubauhmei, ai khung kai kalum e. Nang zay man khum khang la tho. Khum khang la tho. Nuan phungmei ati hei. Nang zay man khum khang la tho. Nuan phungmei aniu ta. Nuan phungmei aniu ta. Guay ling khou nang zay kailoupui man. Guay ling khou nang zay kailoupui man. Nang zay man khum khang la tho. Nang zay man khum khang la tho. Nuan phungmei ati hei. Nuan phungmei ati hei. Nang zay man khum khang la tho. Nang zay man khum khang la tho. Nuan phungmei aniu ta. Nuan phungmei aniu ta. Atau thu aniu guay panty than lungc guang dat nimei lungc khou, kaganv kathuic ni khou, minute kathuic ni khou, second kathuic khou, Rav kalummei hei aniu kaipouc ta mu mak nga, aniu lungning khou mi ravsuai hei sa laki tat pui kan khou aniu pheykamv kaguayna nthuimei phang puni. Kummei zaeng khou rui asei atau tuang adoration tuang time khou mi tuang latkhan tei meic kaguayna lou lana, kalummei dam ta laa kho twmei meic guay ni ta, chakhwang swna, huayney bampui tuang the, meic guayna ta thuanc ku the. My Reverend Father Paul, akhatni Reverend Father Francis Tinglung, Father Ganthumh rui praise and worship tei aniu khang zaylou puni the. Mei tei luai kei guang pwkhou kaluan zutna adoration tei kaganv kumna laalou dat puni. Mei tei luai tang pwkhou ruina welcome service twna aniu nowna sinthau dat puni duinana mei khang tei meic guayna thaylou pu o khatni chamdalou bam pu o twna tithay pu tuang the. Now we will have the praise and worship, which will be led by Reverend Father Anthony Remei, Reverend Father Paul, and Reverend Father Francis Tinglung. Tau hei praise and worship tei aniu meic guayna kadam lan cham puni the. Chakhwang swmei Father nunc guay tuang leadership akhatni kanu changzayloumei.